Dari akhir dari Ramadan itu adalah, apo, satu malam lebih baik daripada 1000, sabananyo kalau kito lewatkan yang 10 akhir ko, ko lah urang nan paliang marugi sakali. Walaupun nyo rutin sabalun patang sampai malam 20 rutin, tapi mulai dari 20, 10 akhir, tingga, ndak namuahnyo ka masajik lai, solat berjamaah indak, solat tarawih indak, nyo masuang, ko lah manusia nan paliang marugi. Nyo sabab di situ rasio nan ka paliang gadang tadi. Ya, jadi ado anam, mudah-mudahan awak ndak ado panyakik nan anam ko ciek lah nyo. Nah, mano nan anam ko ya? Nan partamo sakali, rumah urang nan ndak dimasuki dek malaikat Jibril, katiko turun maanton rahmat, inyo turun tu kan maanton rahmat dengan ampunan, malam Lailatul Qadar tu. Katiko itu ndak masuak nyo ka rumah urang dah, mano rumah? Yang partamo, rumah urang yang khamri wal maisiri. Urang yang karajonyo minum-minum alkohol, mabuk-mabukan, dan bajudi. Tu ndak masuaknyo. Judi, minum alkohol. Nah, tu tabebas awak siko dah. Insya Allah aman, ndak ado situ dah. Padang-padang kok judi ado, tapi ndak ado nonton cari umur, ndak ado. Ndak ado dah. Nah, tamasuak di situ adolah urang nan main chip. Ah, tu dah mudah-mudah. Apo kau nak amat dalam chip ah? La ilaha illallah. Ha? Liau main chip? Wai, tabaliak tu. Nah. Cucuang. Bia cucuang, bia anak, bia laki. Kalau karajonyo main chip, jan kecekan ka malam Lailatul Qadar dapek lai. Nan puasonyo ndak asa mo kali no doh. Ya, dan tu, ado laki awak nan sadang puaso main chip kan? Lai ndak lah? Ado juo. Ah, tabedo tu. Ya. Ya. Tabedo tu. Lai ndak puaso je. La ilaha illallah. Sansai tu. Sudah tu, ado dak laki awak nyo puaso dak sumbayang? Ado juo. Ah, kau lah tabedo. Lah salah dapek laki kau dek ko. Iyo lah tabedo. Inyo puaso, inyo dak mayang, inyo puaso, inyo main chip, inyo main Super Win, inyo main Mega Win. Nyo puaso juo, kok ado laki ibuk, laki ibuk nan model tu salamo 23 ari kapatang, kok ado, mulai nan tingga tujuah ari ko, mulai dari bisuak pagi, kok nyo main chip juo, kok nyo dak sumbayang limo wakatu, dak, jan buliah nyo puaso lai jam 7 sanduan nasi gak banyak teh. Liek kanyo kowik eh. Abang inyo kawa tuka. Yo, panjang-panjang lah kaji lah. Abang inyo kawa tuka. Ndak mau nyo tuka. Inyo doa mamak salatnyo sai mati ayam mati tungau. Ayam lah mati, tungau gantuang di situ lah. Nah, indak ado guno doh, Bapak Ibu, dunsanak ambo. Sabab kalau urang puaso tu, urang puaso tu, inyo, apo namo ko, kesabarannyo babeda daripado di lua Ramadan. Nyo kan kalau paruik litak kan masih agak tinggi teh. Iyo nah. Nyo nan agak tanang paruik kanyang sajo tu. Kadang ko mato lah kanduang tu, tau. Tapi apabila paruik lampiak, atu ndak ado lai lah. Nyo puaso manahan paruik litak, emosi tinggi, tapi hasil ndak ado tu. Ai jam 3 gilo mabo, sajo ka bini kajo lai. Tanyo ciek dek bininyo, biaso banyak tanyo tak bagai tu. Kok sakali tanyo ka no lah bang, lah bang. Bak tanyo ka panjang kali tadi, mai. Padahal kami tu ini tanyo. Ini sapanjang tinggi ya, kalau paruik litak tu. Tapi hasil dak ado kan? Di daripado model tu, kalau nyo puaso, dak sumbayang limo wakatu dah, atau nyo kajo nyo bajudi, main chip, alai malam nyo main chip, nyo samo nyo malam nyo siang. Samo hukumannyo. Samo kanai, indak ado guno puaso nan dikarajoan di do. Eh, apo kok model tu lo, Buya, ngecek lo? Pokok bagak lo ngecek model tu. Nah, inan mangecek tu Nabi ambo nyampe nyo. Hadisnyo sahih Bukhari nan mangecek, apo kecek hadis? "Yatruku ta'amahu wa sarabahu la qaulas zur, la shalal maktubah, la yahtayudil ila siyama." Nyo dak makan, nyo dak minum, barati la qaulas zur, ndak bisa nyo manjago muncuang dari ucapan kotor doh. La shalal maktubah, ndak sumbayang limo wakatunyo doh. La yahtayudil ila siyama, ambo dak andak puaso urang model tu doh, kato Tuhan. Puaso untuak awak apo untuak Tuhan? Untuak Tuhan, ya. Siapo nan manganggap puaso untuaknyo, pasti akan timbul raso maleh untuak puaso. Kenapa? Nyo kalau untuak awak tu kan sabalah-balah, iyo, iyo, dak anti gitu tu. Tapi kalau yakin puaso ko untuak Allah, pasti nyo yakin untuak mangarajoan. Di puaso adalah untuak Allah. Puaso untuak Allah. Urang nan dak sumbayang limo wakatu, urang nan bajudinyo, puasonyo, kato Allah tadi, ambo dak andak doh. Ndak mau surga lo, iyo. Iyo, ndak andak. Nah, dikiro lai sah. Lai sah, sah. Allah tadi dak andak puaso urang dak sumbayang tu doh. Ya. Eh, paham? Eh, paham? Ko jan kecek ambo nan barani mangecek ko. Itu Nabi nan mangecek, surang nan dak sumbayang doh nyo puaso, elok makan. Oh, Ustaz, tanyo kami cula. Kami kojo PT. Di kami mamupuk. Kami kan kami nan mangorojoan pupuk, mi baba pupuk tu baliak badoso kami. Ah, baikolah. Iyo. Iyo. Baikolah. Iyo, batua, simpan ciek dulu lah, Kak. Simpan ciek dulu. Iyo, pendek ciek dulu. Ya. Nah. Lah, tadi jawab, ya. Dek, urang yang partamo, rumah urang yang dak dimasuki dek malaikat pado malam Lailatul Qadar adolah rumah urang yang minum minuman keras, urang yang main judi itu ndak masuak. Indak masuak pun sakalinyo lah. Ah, bapo jauahnyo maelak dari rumah awak, ya? Dakeknyo satahun pajalan kaki. Jan kecek ka masuak nyo lai, satahun jalan kaki pai ke. Maelak dari rumah urang nan model itu tadi. Hah? Dempet apo maksudnyo? Yo, mawang tu. Kalau nan malaikat dak pernah keliru tu. Nyo tantu deh. Lah, kamu dalam limbo tu tapancing saciek awak mah. Kalau nyo ndak dapek panyakik nan limo, nan anam buah apo tadi dah, pasti malaikat Jibril tu nyo mampir ka rumah tu. Ndak ka nyo ilaan nyo. Nyo tahu nyo. Nah, nan kaduo, Pak Pacapek seh. Nan kaduo, rumah urang nan ndak dimasuki dek malaikat Jibril katiko turun. Ah, nan kaduo ko sabananyo bukan hanyo malaikat Jibril katiko Lailatul Qadar seh, mulai samanjak Ramadan patang lai. Mulai samanjak Ramadan patang lai, nan nomor duo ko. Aponyo? La yadkhulu buyutan banat tatana kalban. Indak masuak malaikat rahman doh ka rumah urang yang mampaliaro anjiang. Ah, kalau dak awak punyo, nyo baso hadis, Mak. Indak masuak malaikat rahman ka rumah urang yang mampaliaro anjiang. Mampaliaro bati, nyo mataranaan, nyo mambelaan, nyo manggadangan. Kalau nyo main ka rumah awak, berarti anjiang urang tu. Anjiang urang lah. Di baso hadis, urang yang mampaliaro anjiang, ndak masuak malaikat rahman, tamasuak malaikat Jibril, ndak masuak ka rumahnyo doh. Kalau nan iko, Bapak Ibu, bukan hanyo sakadar malam Lailatul Qadar, samanjak mulai Ramadan patang. Samanjak mulai Ramadan patang, ndak ado kabaikan untuak nyo. Urang nan mampaliaro anjiang batali. Jadi, baa caro biar awak nak, awak bapolah, awak pakai anjiang nak mamilak. Ah, nyo ado unsur tigo. Ado tapinyo, buliah tigo syarat. Nan partamo, ndak di rumah awak doh, atau panjago palak dibuekan kandang, buliah. Panjago ruko, panjago harato, buliah. Nah, sudah tu nan katigo untuak baburu. Tapi baburu dak baburu model kini doh. Baburu nan dibuliahkan dulu tu baburu untuak mamanuahi kabutuhan kaluarga. Samaso dulu itu dibuliahkan dek Nabi kan binatang nan ka dimakan tu kan dapek-dapek di rumah dulunyo. Dipakai anjiang paburu, mangko anjiang ko tadi lah maluan ka rumah tuan, eh. Contohnyo kijang, uso, beta. Beko dibawo dek inyo ka rumah tuan, eh, dialuan ka situ. Tu paburu namo itu nan buliah. Ndak paburu ciliang doh. Nah, di dak masuak ka rumah awak doh, tapi malaikat rahmat, kalau malaikat maut masuak. Ya, malaikat maut dak tabek dek tu urang. Masuak. Jan salah paham lah, kok cek Buya tahu dak masuak malaikat ka rumah tu. Bialah taranak anjiang awak. Di nak jan masuak malaikat maut. Ndak tabek dek tu doh. Nah, duo hukum bagi urang yang mampaliharo anjiang. Nan partamo, dak masuak malaikat rahmat. Nah, nan kaduo apo? Nan kaduo, amal ibadah awak, Bu, dunsanak ambo, dikurangi sagadang gunung Uhud satiok ari. Sagadang gunung Uhud ibadah urang nan, contohnyo ambo mampaliharo anjiang, ambo lai sumbayang juo, ambo puaso juo, ambo mangaji juo, ambo infak juo, ambo sadakah juo, ambo umrah juo, ambo pai ka tanah suci juo. Tapi nan amal ibadah ambo dikurangi sagadang gunung Uhud satiok ari. Cubo ambiak contoh, amal ibadah sagadang talua puyuah, dikurangi sagadang talua ayam, apo tingga lai? Ah, iko sagadang gunung Uhud, dikurang satiok ari. Tapi ari, ya. Ah, tu mah dia. Nah, di itu nan katigo, nan kaduo, rumah urang nan mampaliaro anjiang, malaikat pado malam Lailatul Qadar ndak masuak ka rumahnyo doh. Eh, bang. Kalau dak ado taranak anjiang, dak ado kini ko, dak? Alhamdulillah. Anjiang sampai ka rumah awak tu. Ah, tu anjiang urang dak bagai. Lain anjiang urang. Pi jan dipadiakan anyik ka rumah awak, jan dipadiakan anyik. Kenapa? Anjiang tu pabilo manjilek bulu, dak ado minta izinnyo ka awak tu. Beko nyo sudah manjilek bulu, masuak ka rumah awak, beko kanai ka dindiang rumah awak, siko malaikat ndak masuak ka rumah. Kanai nyo salero. Sabab asal kajadian anjiang tu, apo tu haram. Memanglah haram jak sononyo, Bapak Ibu, bukan kini se haram doh. Memanglah haram semenjak diciptakan oleh Allah, lah haram nyo anjiang tu. Ya. Tapi tujuan Allah menciptakan anjiang tu dulu ado tujuannyo, ado tujuan tertentu samaso itu, beta. Tapi nyo lah haram nyo. Nah, tu nan kaduo, wak bacapek salai. Nan katigo, nan katigo, rumah urang nan dak dimasuki doh ka dek malaikat pado malam Lailatul Qadar adolah rumah urang anak yang durhako kapado urang tuo, samo jo tadi. Anak yang durhako kapado urang tuo, iko ndak, walaupun laki-laki, walaupun padusi, ndak masuak. Apolagi anak laki-laki. Kok anak padusi, ado yo sabagian kini, Pak, sabagian kini ambo caliak di ateh rumah, alhamdulillah. Ambo dek kacok yo bajalan ka tetangga-tetangga awak, ambo caliak di kampuang-kampuang, banyak kini peluang anak durhako kapado urang tuo, setelah nyo balaki. Padahal kek nyo alun balaki, dak durhako jo ka urang tuo doh. Setelah balaki, banyak durhako ka urang tuo kini. Baa caro yo? Anak umua 2 bulan batinggaan di induak, awak pai karajo. Ha, ko namonyo maambiak induak sabagai pembantu. Dek karanonyo dak maraso cukuik asil laki doh, turun lapang baliau. Turun laman baliau, turun karajo. Sahinggonyo anak ketek suruah induak maawai. Ciek anak diawai dek induak, ka jamban anak diawai dek induak. Induak dulu 2 tahun maawai ciek jo ka jamban awak, kini anak awak basuo jo induak lai mampaliaro. Ya, demi apo? Demi mangajar kesuksesan dunia, akolah anak nan durhako kapado urang tu. Tu durhako tu. Ambo banyak dapek pertanyaan, tapi amak kami tu lai amuah yo nyo, ya. Kan lai nyo amuah nyo, dek manjago anak kami, nan kecek ambo batua. Ibu kini lah manjadi saurang ibu. Barati sifat saurang ibu samo nyo kapado anaknyo. Apo sifat induak kapado anaknyo? Jankan dalam muncuang, dalam paruik bisa dikaluan, dikaluan. Tu sifat induak ka anak lah. Dek sayang induak ka anak kan itu. Dek nyo dak tega mancaliak anak mode tu, den nak karajo jo, bialah. Bialah di depan anak wajahnyo elok untuak mangasuah cucuang. Tapi beko dek kanakalan pangai cucuang, mangko ati induak, mangko iko lah manjadi doso kapado anaknyo tadi. Aturannyo induak lah umua 50, 60 ka masajik lai solat bajamaah, sibuak dek mangasuah anak awak. Ko peluang gadang bagi anak durako kapado urang tuo. Awalnyo mintak sabantu, akhirnyo manjadi, induak jadi pambantu. Ah, tu banyak peluang tu awak caliak tu. Bagi wanita karir, ah, tu banyak. Nah, dek karano maraso dak cukuik, nah, sahinggonyo turun tangan baliau kan tu. Ah, tu durhako namonyo kapado urang tuo. Nah, lah. Nan kaduo, durhako, istri durhako kapado suami. Nan malam Lailatul Qadar, ndak iyo dapek dah, ndak iyo dapek dah. Kalau seorang istri masih durhako kapado suami, lai ndak ado durhako ka laki awak lah. Nah, hadir kini. Lai ndak? Cubo tanyo malu, walaupun awak sangenek, iyo nan balaki, nan balaki lah, kalau ndak balaki tu dapek kah. Nah, lah 23 ari puaso, siapo nan lai mintak maaf ka lakinyo lah masuak Ramadan tang? Cubo tunjuak tangan. Lai banyak. Awak lai, Pak. Lai. Nan situ? Ah, lai jo. Ko? Dah, lupo. Dah. Hah? Kalau laki dak sumbayang pulo dah. Ah, betul lah, tenang tu. Ah, ibu, kalau dak namuah doh maminta maaf ka laki sakali satahun, sakali satahun, ye. Kalau nan tuntunannyo bukan sakali satahun, Bu. Satiok salasai solat barjamaah di rumah jo laki, pi solat sunat, dak solat wajib dah. Nan solat wajib laki di rumah sajik, solat dah dak di rumah dah. Ah, tu baru laki soleh namonyo. Pi kok di rumah ngangkang bayang ni laki solehah namo tu. Hah? Dak bayang je lah. Ah, tu kanakan Firaun namo tu. Ya. Nah, bagi seorang istri, kalau tidak mau meminta maaf kepada suami, ikolah istri yang egois. Sakali satahun, ndak namuah doh maulun tangan ka laki. Nan dituntuik bukan sakali satahun doh, satiok hari. Tapi minimallah sakali satahun manjalang Ramadan masuak. Kenapa? Satahun patang manjalankan iduik dalam rumah tanggo, banyak bukik nan didaki, lurah nan turun, banyak liku jo lekok nan dijalankan. Banyak sanang jo padiah, sanang jo susah nan dirasoi. Ndak ka mungkin ndak ado masalah dalam rumah tanggo doh. Kadang masalah dek anak, kadang masalah dek ekonomi. Mako dituntuiklah seorang istri maminta maaf sabalun Ramadan. Di nan balun ado, Bu, nan alun minta maaf ka laki awak patang ko doh. Nah, jan mimpi lah awak, Bu. Jan mimpi alah. Lah salamo 23 ari puaso awak, jan kecek nan ado lah di tangan ibu, cubolah bukak ka tangan tu, kok ado kini. Alun ado nyo di tangan ibu lai doh, di mano nyo, Bu, ya? Antaro bumi jo langik dulu masih di tangan malaikat. Sabalun maminta maaf ka laki, nan ibadah salamo 23 tahun ko di tangan malaikat baru. Alun disarah. Nan 23 ari, Bang. Solat fardunyo, solat tarawihnyo, puasonyo, infaknyo, sodakahnyo, alun lai. Di tangan malaikat tu. Sabalun minta maaf, tapi setelah minta maaf, diagiah maaf dek laki, ah, baru tibonyo di tangan awak. Ah, baliak dari siko iko. Ah, bagi nan alun, tibo di rumah beko, capek cari tangan laki awak capek. Ya. Kalau nan ndak ado laki, apo caro, ya? Ah, nan ndak ado laki, nan ambo sabuik can nan bala. Kok ndak ado laki awak, jan dicari ado laki urang, badoso. Yo nan ado laki. Yo kan banyak. Ado laki. Ya. Ni nan ado laki. Ya. Ah. Nah, di beko tibo di rumah, Ya, walaupun laki awak lai ikuik kini di surau ko, walaupun indak ikuiknyo, laki kami acok baliak pasiang, nantian sampai pasiang tu jo. Ndak. Nah, minta maaf, Bang. Tapi mo kecekan ka ibu minta maaf ka laki tu, jan samo jo minta maaf ka urang lain. Gimana? Ya. Ya, itu namonyo tu mamaso namo mah. Ka mapaso namo. Gimana? Itu dak mau. Nyo apo caro, eh? Etika, adab. Bapo adab, eh, seorang istri kepada suami? Diulur tangan kaduo. Model tu, ha? Ulur tangan ka laki awak, Bang. Agiah maaf, Bang. Itu mano nan maimbau abang? Kok ado nan maimbau awak, gai salah lah. Ha. Abang jadi, uwo jadi juo, uda jadi juo, yayang jadi juo. Ado nan imbau bebek tu nan rancak bana. Ah, ulur tangan. Ha? Kalau dulu, atau kok ado anak-anak ujang, namo ko ayah ujang. Ayah ujang. Indak bagai dah. Lah, itu lah cubo pakai. Ha? Ayahnyo tu, ya. Dak tantu lah, ayahnyo tu. Dak tantu lah, ayahnyo tu. Ya. Ha. Minta maaf ka laki, insya Allah mudah-mudahan. Nan kami seorang suami, jan ego. Mantang-mantang awak seorang suami, awak pemimpin, cawak beko ado bini minta maaf ka awak, dak lo amuah, dak lo buliah dah. Harus wajib saling memaafkan. Kenapa? Ndak manutuik lo kemungkinan satahun patang doh, cok lah awak mamaresek bini. Ado laki awak maresek awak tahun patang lai dak dah. Ko lah dak kado. Nah, dah yo. Ko yo dah, weh. Langsuang mangaku weh sakali. Iyo. Nah, diagiah maaf, dibuka, sabab bulan Ramadan ko adalah bulannyo bulan fa'fu wasfahu. Bulan untuk saling memaafkan. Nah, di bagi nan ado suami, beko bapak ibu, dak bapak ibu sajo. Ya. Kalau ado bapak tu bagi yang ado jan, pi ibu yakin pacayolah, yakin pacayolah. Kalau ibu maminta maaf ka kami, ndak kado ka kami, ka ndak ambo bagi, pacayo. Pacayolah. Ambo ado tanyo ka apak-apak ko ni, ambo. Kalau ado ibu beko nan basimpuah di muko kami, di muko ati tu, di rumah tu, ndak tolak, cari dulu doh, basimpuah jo langsuang sakali. Agiah den maaf, Bang. Ya, ya. Adiak lah banyak salah salamo ko, Bang, eh, lah banyak doso. Acok maambiak pitih dalam saku abang, Bang. Sabuik tema. Apolagi sempat jo aia mato lah, ibu minta maaf ka kami. La ilaha illallah tu dak ado lai, ibu, bantuak kamayang di gulai tu. Tu dak ado lai. Ya. Lah yakin, lah yakin, betul. Lah yakin. Nah, Bapak Ibu dunsanak ambo yang hadir pada malam kini yang mamuliakan. Di nan kaduo rumah urang, nan katigo rumah urang ndak dimasuki dek malaikat. Patamo, nan katigo tadi adalah anak durako kapado urang tuo, istri yang durako kapado suami. Suami durako, Pak. Istri dak? Ha? Suami durako, istri mah. Lai ado juo. Ha, tananglah. Di nan suami pun kalau sempatnyo durhako, tapi jarang yo. Jarang yo. Di mano dikecek jarang ko? Coba bagi pangartian. Memang banyak dapek partanyaan. Apo kok kami tu? Ha. Apo kok kami nan bawek model tu? Nan laki-laki, nan uda kami, apo kok dak kanai? Ha, cubo kecekan ka ibu. Bu, ibu dak sumayang, laki badoso. Ciek. Ibu dak puaso, laki badoso. Ibu dak tutuik aurat, laki badoso. Ibu dak mau baco Quran, laki badoso. Lah 4-0 kan? Kami bajudi, ibu dak ikuik badoso. Kami dak sumbayang, ibu dak ikuik badoso. Kami dak puaso, ibu dak ikuik badoso. Kami mancilok, ibu dak ikuik badoso. Tangguang sorang je, tangan manutua bau mangkuik. Atu nasib kami, nampak tu. Tu panangguang kami. Mak, dek karano doso ibu tu ikuik kami manangguang, mako di siko lataknyo dek Nabi, mako wajib hukumnyo setelah ibu manikah, dak ayah jo induak nan dihormati labiah dulu, dah bukan dilarang lo, bukan diaja durako ka urang tuo, bukan itu. Tapi setelah ijab kabul salasai, manusia nan paling partamo dihargai, dihormati adolah suami. Di situ lataknyo. Sabab saluruah tangguang jawab kami, dunia akhirat, apopun yang ibu karajokan, kami mandapek. Mandapek bagian. Nah, kami dak sumbayang, ndak ado doh. Asal ibu solehah, sumbayang dak tingga, puaso dak tingga, baco Quran rajin ibu, kami dak sumbayang doh, indak ado urusan ibu sia lai, indak ado urusan lai. Nan amal ibadah untuak ibu. Tapi kalau ibu nan ndak sumbayang, lai namuah kami apal Quran ko dalam kapalo, khutubah badatiak-datiak, caramah barantiang-rantiang, Quran apal, hadis baribu-ribu apal, ka Makkah satiok tahun, tapi bininyo ndak sumbayang doh, bininyo ndak tutuik aurat doh, bininyo ndak puaso doh, ndak nyo kecek dek laki, amal ibadah laki ko tadi samo jo maambiak kasiak ka batang buluah. Tu model kami, jan kecek ringan tangguang jawab kami. Mantang-mantang awak alim ulama, mantang-mantang awak siak, bini ka mano ka pai, dak batutuik aurat dah. Bini dak sumbayang nyo galak jo, bini dak puaso nyo galak jo. Amal laki yang sarupo ko, ndak do ciek alai untuaknyo deh. Tu bareknyo. Tu bareknyo, Bu. Ibu nan mambuek doso, kami ikuik badoso. Kami nan mambuek doso, kami manangguang sorang. Kanai laki, yo. Tu ah. Baliak ka pitih beko, nan cari pitih sia? Nan macam mano magang pitih? Ha, kalau ayo si lain-lain. Yo. Ya. Iyo memang baitu, laki nan mancari, bini mamacik pitih. Kok ado bini nan mancari, jan kapunan lah nak macik pitih bini tu lai. Dibalian kakok dek otong iduang awak deh. Ya. Di dalam rasaki apak, di situ ado hak, di dalam rasaki istri, di dalam gaji istri, indak ado sangeniang juo rasaki apak di situ doh. Eh, Bang. Eh, Bang. Tu ado kami di Sapui tu nah, ka ado nu mambabini ka tambang pajo Sapui tu nah. Di Sapui tu nah. Kadang kuek tu bini tu cari dia batalo je awak mah, la ilaha illallah. Atu manginyam laki model tu. Di bawah tan siko salah ya. Ha. Di bek tu bareknyo tangguang jawab kami seorang suami. Di jan risau lah, Bu, deh, Bu. Kalau laki awak dak puaso, dak sumbayang, nan tugeh ibu, kawajiban ibu, hanyolah taat kapado suami sapanjang duo hal. Kalau duo ko ndak buliah lah. Apo nan duo hal ko tadi? Nan partamo, nyo suruah awak mancilok dek, tu wajib ndak ditaati. Nan partamo. Nan kaduo, nyo suruah dek nyo untuak babuek zalim, mohon maaf, untuak bazina, wajib untuak ditolak. Tapi salain nan duo ko, kok ka bajudi karajo e. Iyo. Tu lah baliak-liak caliak tu, kok dak duduak caliak. Nan dia mancibiu tu kawan. Iyo, iyo berarti dia awak kan. Nah, sampai mano cara? Tigo lo, tigo parkaro lo, nah. Duo hal, duo hal tu lo. Ya, duo hal, ya. Sapanjang nan luar daripado tu, wajib hukumnyo. Walaupun nyo pancilok, walaupun nyo pamaliang, walaupun nyo panjudi, walaupun nyo gilo main chip, kajo, eh. Nan urusan taat, wajib untuaknyo taat. Ha, tapi bapikia lo lai saurang suami, lah ka mungkin di hasil chip tu ka diagiah anak jo bini, tu ndak mungkin dak. Hukum chip tu haram, nan main chip haram, nan manjua haram, nan manjua duo kali kanai doso e, nan main chip sakali doso e, nan tukang jua duo kali doso e. Eh, paham? Samo jo main judi. Main judi, main Supermi 10.000 sacambuang. Lah kalah kawan mamayia jo lai. Lah kalah mamayia jo lai tu. Nan manang lah mak i capak lah kan. Akan dasar urang dak parasaan. Eh, urang lah duo kali kalah. Kalah dek main, kalah lo dek mayia lai. Nah, hanyo batalo jo makan. Iyo. Iyo, nyo lah tu main palo. Sabananyo nan urang nan kalah ko tadi tu kan dek mailang uang mah. Sumpah dalam ati tu dek cinduang poyang lah. Ah, duo kali kanai dek urang nan tu tadi. Urang nan kalah, ciek je. Mano dosonyo? Doso urang nan manang kanai duo. Mano duo? Doso bajudi ciek, doso makan ah, duo. Ah, samo jo chip tadi. Urang main chip, ciek dosonyo nyo apo? Karano nyo chip tu kan judi dong. Urang nan manjua duo. Kenapa kaduo? Kalau nyo dak manjua doh, berarti urang dak dapek main juo. Duo kanai urang nan manjua doso e. Hukum samo haramnyo. Dapek pitih untungan main jua chip sajuta, balian ka anak batigo urang, bali ka baju rayo. Ha, kan tu doh. Ah, ikolah seorang bapak memberikan pakaian ka anaknyo dari hasil judi itu tadi. Ah, jadi mudah-mudahan awak di siko insyaallah ndak ado. Ambo yakin dan pacayo. Kalau dalam umum model kami ko, ado kan ado chip deh. Ko ndak ado. Ko ndak ado di siko. HP ndak ado. HP ndak ado soalnyo. Iyolah kami dalam chip deh. Jauah di chip sudah. Jauah lah. Ah. Dek, nan nomor ampek, rumah urang nan dak dinaiaki aleh malaikat, iyo nomor ampek ma? Adolah rumah anak durako kapado urang tuo, sudah tu, istri yang durako kapado suami. Ha, tu nyo. Tu ndak dapek doh, boh. Indak dapek doh malaikat, apo? Malaikat yang turun pado malam Lailatul Qadar tu, malaikat Jibril tu, ndak tibo nyo ka rumah awak doh. Apo kok model tu bana urang, nasib kami ko, batino ko, kok model tu bana. Iyo memang baitu ka di bapo ndak ado. Ya. Iyo memang model tu. Nah, jankan itu, Bapak, Ibu, jankan itu, mohon maaf, Ibu, maaf. Mohon maaf. Lah. Ko bukan tujuannyo beko ambo mangecek baulo-ulo, bukan tu maksudnyo lah. Ibu contohnyo, mohon maaf, jam 9 malam bacakak jo laki awak. Mohon maaf, sampai pagi maadok pungguang ka laki. Itu seorang istri dilaknat oleh malaikat sampai subuah. Oh, Pak. Kalau itu boleh jongeh ndak kau, ya jongeh ndak ang, sudah badoso, ya, Pak. Ngendak ang, ngendak ang, ngendak ang. Ya, bahayo, Pak. Ya. Nah, cubo carito sagini. Sudah tu beko cubo diimbang jo baso andek kau tadi. Ya. Andek kau tadi. Nah, cubo bacarito. Antahlah pernah bacarito siko tu talun. Samaso Nabi Muhammad iduik, lai kenal jo Aisyah, Ibu? Lai tahu siko? Aisyah tu adolah bini Nabi Muhammad. Samaso Nabi iduik batigo, Aisyah duduak, Nabi Muhammad duduak di meja makan. Si Abu Bakar duduak sabalah siko, madok ka siko, makan di meja. Sambia makan batigo, mangecek si Aisyah dengan Nabi, Aisyah Nabi. Badialog sambia makan, adolah torta saketek. Wakatu Nabi batanyo ka Aisyah, dijawek ka dek Aisyah. Kato Nabi batanyo. Dan Abu Bakar diam sajo. Setelah salasai makan, dan Nabi lah turun, diimbau si Aisyah dek Abu Bakar. "Oh, Aisyah." Abu Bakar tu kan ayah dek Aisyah tu. Siko, Aisyah. Poyak. Nan kato Abu Bakar, Itu yang engkau lakukan sedang makan tadi kepada suami engkau, itu tersenyum langsung api narako. Apo kiro-kiro nan dilakukan Aisyah ka Nabi? Ndak ado nyo ang lah. Ndak ado nyo kau apo. Tinggi si Aisyah ko saketek nada manjawek kecek Nabi. Pi ndak wangi kiro. Indak bacakak, indak wangi, cuman mangkek saketek tinggi daripado Nabi. Suaro saketek. Naiak volume saketek, indak berang kan, no? Indak bacakak kan, kato Abu Bakar, langsung tersenyum api narako. Ah, kiro-kiro dibandiang jo tadi tu. Itu sajo, no, dibandiang jo tadi tu. Ah, tu. Ah, berarti jawabannyo badoso. Hah? Wah, iyo lah sarantiang angen bana, Pak, iyo. Lah sabanyak tu baban kami, wah, nyantai. Iyo, iyo. Nah, sacaro doso, sacaro doso, itu badoso ibu, tapi sacaro etika, dek karano kami selaku kepala keluarga, tentu ketahuilah sifat istri. Wanita ko kan emosinyo agak tinggi. Di kok nyo unciang, jan tajam lo awak. Ah, tu sabananyo beta. Aku kan samo unciang, badu unciang jo tajam, tapi api, eh. Ya. Dek, kalau dikaji beko, kecek ni tadi lah, Rasulullah nyo kan beta. Kalau ndak status seorang suami, kalau memang kenyataannyo dalam keadaan batangka, itu tu ndak ado. Sedangkan dikaji beko suami nan apo deh? Suami durako. Ndak nan itu doh, memang ado suami ko nan durako ka anak jo ka bini, tapi tigo nyo. Mano nyo durako? Pabilo seorang suami memberi makan anak jo bininyo dari barang yang haram, ah, tu iyo durako nyo. Tapi salain pado itu, ndak ado status durako suami kapado istri doh. Pi nan istri, yo. Itu ndak ado sarantiang angen gitu, jan salah paham deh ko. Itu kronologisnyo memang tu tadi ya. Tanggung jawab ko tadi ya. Eh, paham? Lah, kalau ka malenggok-lenggok, kami masuak sarugo, tantu ado amal kami banyak, cek kami, ha? Ndak bisa doh, sikuang, sikuang. Tu bini ang dak? Yo. Tu anak ang? Yo. Kiro bini batigo. Buka tigo deh tu. Tu bini ang yo, yo. Tu bini ang yo, yo. Ko, yo, yo. Tanyo sia ko anak ang yo. Kiro anak 2000 banyak. Madok sado tu. Ndak bisa doh. Anak kano ca, nak ka sarugo mah. Dek apo? Dek kano amal ba. Kato Allah ndak. Ditanyo, woi. Lah suruah bini ang sumbayang sai. Lah suruah nyo puaso. Lah babalian talakuang. Kalau indak jawab e dek kami doh, haram ka mangicok ke masuak sarugo tadi, bapindah ka narako. Tapi kalau lai, maagiah piti mah ya Allah, masuruah nyo bali talakuang, masuruah nyo ka masajik, masuruah nyo baco Quran gai, masuruah nyo puaso, tapi nyo ndak mau doh. Ah, lapeh saketek. Sacaro tangguang jawab moral, lapeh karano diparintah dek ah, itu barek jo kami. Makonyo itu tadi, makonyo wajib hukumnyo seorang istri taat kapado sabab ibu, nah, tu, Pak. Liek lah. Liek lah. Lah. Nah, cukup lah, lah, lah. Tanya jawab belum ado lah, ya. Nomor apo lai? Oh, nomor tanya jawab belum ado lai. Nomor 5 lai. Nan nomor 5, rumah urang nan ndak dimasuki oleh malaikat pado malam Lailatul Qadar adolah rumah urang qati'ur rahim. Rumah urang nan mamutuih silaturahim, rumah urang nan bamusuahan, nan bacakak, bamusuahan nyo 3 ari, saminggu, sabulan, ado nan batahun gai. Aku dak mangicok malaikat mampir ka rumahnyo doh. Ah, manyalah puaso tang lai bamaaf, ndak juo doh. Ah, samo jo tu tadi nyo buah. Kalau ado awak jo tetangga dak babuni manyalang Ramadan patang, indak disambung silaturahmi manyalang Ramadan doh, samo hadnyo nye. Istri durako ka suami, anak durako ka urang tuo, nan amal ibadah di bulan Ramadan kini alun tibo di tangannyo lai. Bagi urang nan mamutuih silaturahim, samo jo itu. Sabalunnyo baelokan jo tetangga, adiak bakakak, bacakak juo, masalah tutun atok, bacakak jo, masalah pambuang aia, bacakak jo, masalah sapadan palak, bacakak jo, masalah sapadan ladang, basawah,